identificación de las vocales cortas y las palabras de vista. Referencia en las páginas 28, 29, 30 y 124 del libro Guía para Pronunciación del Idioma Inglés. El sonido corto o largo de la vocal depende de su posición en la palabra y de las letras que la rodean. En palabras con una sola vocal, si la vocal se encuentra antes de una o más consonantes, el sonido de la vocal es corto. Esto lo podemos ver en los siguientes patrones de escritura para las vocales cortas. Vamos primero a recordar los sonidos. Tenemos A, E, I, O, A. En las siguientes imágenes veremos estas iniciales, la V para la vocal y la C que representa las consonantes. Y por supuesto veremos algunos ejemplos para los respectivos patrones de escritura. Empezamos con vocal consonante, como en la palabra at. Vocal consonante consonante, como en la palabra ot. Consonante vocal consonante, como en bus. Consonante vocal consonante consonante, como en cash. Consonante consonante vocal consonante, como en la palabra clip. Y consonante consonante vocal consonante consonante, como en la palabra flash. Y aquí tenemos los patrones juntos, que son vocal consonante consonante, consonante vocal consonante, consonante vocal consonante consonante, consonante consonante vocal consonante y consonante consonante vocal consonante consonante. Sin embargo, hay algunas palabras con las vocales I y O que no siguen esta regla y suenan como vocales largas I y O cuando están seguidas por ciertas consonantes. Estas consonantes son ND, LD para I, LD, LL, ST para la O y suenan IND, ILD, OLD, OLD y OST. Vamos a ver algunos ejemplos ahora. Find, child, mind, cold, road, post. También tenemos otras palabras como pint, sign, both, con las vocales largas I y O. En realidad, la lista de palabras con estas excepciones no es muy larga y las podríamos categorizar como palabras de vista o sight words. Las palabras de vista o sight words son palabras que no siguen reglas ortográficas o fonéticas. En el próximo video veremos cómo identificar las vocales con sonido largo. Gracias y hasta entonces.